igama lenkosi malithunyiswe malitendwe zitha la Jesu malilumizwe maliphululuthiwe. Hallelujah. Ya abantu bangadinga uJesu kakadinga. Ya arali bathu banganeta Jesu bazathuneta. Maliphululuthiwe. Hallelujah. Asihlale phansi sizwe ilizwi likaThixo. Arigcule phansi lithathele sekhila mzini. Sibonga inkosi ntambama nje. Rikholiwa murena ngano mathabama. Khangelani impilo esinikwe nguThixo. Khabalabele sewuchilo erabune wanda mzini. Madoda bazalwane. Bana bafunwa. Bomama nabosisi. Bomme nazikhalazi. Nasi ntambama esiphiwa nguJehova. Khema dekwana erafiwa ngaJehova. Isipho esisinikwe nguThixo. Chiphiwa cherachitwa nga muzimu. Hallelujah. Amen. Sisemvuselelwe. Rikamvusele. Sisemsebenzini wemvuselelo. Rimushimo wamvuselelo. Imvuselelo ngumsebenzi. Mvuselelo ndi mushumo. Iyathintitha. Iyawukhutha. Iyathintitha. Iyawukhutha. Iyashikisha. Iyadasta. Uyazi ikhipha ukwamukileyo ibisele kube ngokulungileyo. Ibise izilani zonobo madondo ya Jenisa zine zaba zabude. Amafastela aphukile iyalungisa kube kutsha. Mafastela lono kwasheya iyalungisa zibe ziswa. Ubame nothondayo uyatshintshwa abe ngophilayo. Amenane abo barewa ngamanda uyachincha abo bachirawo. Uhaleluya ofileyo ufaka impilo imvuselelo aphile. Haleluya ane abofa uyajenisa ubuchiro abo ba haleluya aphila. Intumayelo zibuthundu ziyalolwa imvuselelo ziqiche zigalele kulunge. Zila zichumelo zedaba zichiwofererwa ngamanda ziyalulamiswa zalugiswa zabathomo gondera nthathi chibana buchilo. Ibandla likhatheleyo imvuselelo linganetha imvuselelo lingachisa liyavuselelwa lona ngokwalo liphile enkonzweni liphile konke kulunge. Hallelujah. Chibizo chila chine chaboneka chine chabachizi chabanamanda mvuselelo ingaswika iswika namanda iyayayavuza chila chibizo chasala chichiwopira. Namhlantambama Namusingano madekwana sibonga uJehova wezulu nomhlaba. Alikoliwa Jehova walitazuru na nifasi. Nasi saziso. Ndila zote hii. Nasi saziso. Ndila zote hii. Nasi saziso. Ndila zote hii mukati ya borine. Matthew 18 verse 20. Matthew 18 verse 20. Nasi saziso phakathi kwethu. Ndila zote hii mukati ya borine. Sesiqakathekileyo nansi. Ndila zote ine yabana ndemekeyi. Ngokuba Gauri. lapho kubuthene ababili. Akwa unakuba noma babili. bebathathu Nangwe bangababararu. ngegama lami Kazinela. ngikhona phakathi kwabo. Nihone ndi mukati habo. Lesi saziso Eno ni ndibazo. yiso sishayela uamen. Ndiyo nene yakweza urile. Uyabona lesi saziso Babona indibazo. asibhalanga umfundisi. Hayindo mwali wanga mufunzi. Namajaha emaripoti abasibhali lesi. Nabana badisa ziriport abongo zwimala hezwi. Lesi saziso Zwino ni ndibazo. sikhuluma ngumnikazi. Ikwabi wangamuda wayo. Umnikazi wegama. Muno wazi. Igama elivusa abafileyo. Zina lino kusaba. Igama eliqinisa amadola axegayo. Zina lino kwatisa magona no. Ngalo leli gama abagulayo bayaphila. Ngalene zina babalo bayapho. Abakholwa egameni leli bayazalwa kutsha. Bane batenda kheli zina bayabhekwalwa bubili. Umnikazi wegama Muno wazi. nguyosiflo simisayo isaziso. Ndiyena wayemisa
Ufundisa ndibazoyene. Sikhulumayo lesisazi. Yena namba ndibazoyene. Ukuba Gauri. nakho kubuthena babili. Abona kubangana babili. Noma bebathathu. Nangwa bachina bababara. Egama lami. Gatsinala. Egama lami. Gatsinala. Ashela mfundisi. Arila mfunzi. Ashelika overseer. Arila muingameli. Igama lika Jesu weNazaretha. Kwethi dzina la Jesu wa Nazareth. Uthi Jesu. Uri Jesu. Ikhona phakathi kwabo. Uri ndimukati habo. Leli gama liyamangalisa. Eli dzina liyamangalisa. Elikhuluma umnikazi abekhona. Linalambi wa muna walambo diba hone. Kade abantu babiza amabizo abantu. Bababiza abantu bengekho. Le-register zibizwa abantu bebuthene so. Kodwa abamnikazi bamabizo bashote. Wona ebhaliwe ku-register. Bammemeze bathi siboni. Bagcine besithi absent. Kodwa leli gama leli gama esilalo lapha eBenchbridge. Leli gama esilalo eChafushe. Lingabizwa umnikazi uyafika. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Yeah, ndikale bathu bachibidzwa mazina. Bawanala basiho. Bezi heli dzina liyamangaza. Bathu bomwe vanakadzirejistara. Baye babidzelewe. Ufi brother Mamfiswana. Bahwelele vari absent haho. Bezi heli dzina liyamangaza. Dzina linela vala Jesu. Lone labizwa. Neno uyafelela. Angabizu Jesu uyafika madoda. Jesu angabizwa uyafika. Lalelani bazalwane Fethelesani bafundwa. Solo wona lo. Ndibukolo Yesu. Uye yedwa uJesu. Yena yetejesu. Angakhulunywa afike. Yena yetejesu anangambiwa uyafika. Uyabona sesimqambe kanengi khona. Babona rono wamwamba. Sesimqambe kanengi ngakithi. Rono mwamba. Lalela ke. Kabathethele. uJesu khona phakathi kwethu la. Yesu babona wambiwa wona mtakabori. Hallelujah. uJesu khona phakathi kwethu. Yesu wona mtakabori. Yena ngafika. Angafika. Angafika phakathi kwabantu. Angafika mkati yabantu. Zwanini isihlobo sami. Fethelesani. Kwenze kumhlobo. Yeah, praise the Lord. Angafika mkati yabantu indekho. Kwenzakala into serious. Uyinto ezinto za serious. Lalela kuJesu. Kabathethele. uJesu angafika endaweni Yesu angafika fethu sa. kwenzeka into yombuso wezulwini. Umbuso womhlaba uyacheta. I-area i-radius esiyidluleyo leyo isalinga yasezulwini. Zwana ngikutshela labantu abafikelwe nguJesu bayatesta impilo engaphakathi kwabo. Mana ngikutshela ukuthi kwenzakalani. Lalela ngikutshela. uJesu angafika ebantwini. Izifo ezomnyama kaSathane ziyacheka. Izithuthwane ziyabaleka ziyabaleka. Lalelani. Izono ziyasuka ziyakumaleka. When the King of Glory comes, when Jesus Christ of Nazareth comes ebantwini, ubumnyama buyasuka. Ngoba uyikhanya kwezwe. Mayefika yena. Lalela. Impilo yasezulwini ivakatshela abantu. Heavenly life visits the world. Zwanini. Umbuso kaJesu weminyaka eyinkulungwane esiya kiwo okaJesu Kristu esizawungena thina bezelwe butsha abangcwele. Lalela ngikutshele. We have now Jesu angafika khathesi njengoba esefikile so we taste i-1000 years everywhere. Siyayitesta khathesi.
Praise God. Praise God. Arali mubuso wa mudzimu wasika zvino rihenekwa. Uva osika manda amubuso wa mudzimu. Manda asisi aya humera murahu. Asara hono jenga radiasi. Rono vakabuva mudzimu. Opelera. Zvino uva mudzimu arali asvikerera. Vane vavara vayapona. Zvihone ziyachimira. Magofu ayabona. Madzingande vayapfa. Yahokuneni murenda mudzimu uyamangaza. Uyakanukisa. Arali asvikerera kavatu. Risana richikosikerera palaunera vana 14. Yamubuso uda wakuuda. Naila mibuso ya 1,000 ine akuuda. Mibuso wa Jesu. Nabaketwa. Unawatopeta 1,000 years. Arali okunoni murena asvika. Zvazvino. Gauri Jesu wenepa. Jesu asvika. Sara unaorerikopa 48. Nilani ya miwaya 1,000. Ina Jesu utobako kusakali pasi. Ande 48 yayo yasvika. Mapofu ayabona. Matsingande veyapfa. Zvihore ziyachindira. Vasapepi vayapera. Shisili yaparanga. Tetachi yasvikerera. Praise the Lord. Fani vafunwa. Indaba kaJesu le. Ayisiyo le anefunde amabhuku esikole. Indaba yasezulwini ipractical. Yenzeke emuntwini oyikholwayo. Ifani mahlabezulu. uJesu ukhona lapha phakathi. Lalela mhlobo wami. uThixo ukhona phakathi wethu lapha. uJesu unguThixo. Wamjabulisa uThixo ukuthi ukuphelela kobuThixo uhlale kuye. Khona manje khathesi Zazino. into ezikuhluphayo wena sezisana njalo. Zwana futhi. Zwana zitu zinatha kwabathupha. Zwana zitu zinatha kwabathenya. Zazinongene amadekwana. Zikosarena. Imithi engenela. Imithi esezikhomeni zakho zona lapha khathesi kufika amandla abhuluka lesimithi yakho. Asasebenzi futhi asasebenzi. Praise the Lord. Zvazvino mishonga yebone vatanayo. Ingava izvikwamani zvavo. Ingava ikadzibheke dzavo. Zvazvino osvikerera manda amubuso. Manda amubuso wa mudzimu. Mishonga yavo haichashuma. Zvazvino. Lalela futhi. Ngavatetereza. Wena okhangelela. Bone wakaresonge. Awuboni mina. Awubona uingameli. Awuboni mina. Awubona uingameli. Mina kangisindisi. Mina kangiphilisi. Kodwa phakathi kwethu lapha ukhona ngabonakala. Ngikho phakathi kophilayo. uJesu weNazaretha. Ukhona lapha phakathi kwethu. Bona vele sonke nophanga khano madekwana abakhona muingameli abakhona phayara uhona Jesu uhona sabonwi ngamatonama uhona nephamukati yeborinda. Lalela wena ungena enkonzweni lapha. Kabathethele sobone bebajela Ubuya lapha. ngokubuya lapha nini Ngokubuya khathesi lapha. ngokudakano You zwini. are beholding the glory of the invisible God. Praise the Lord. Amen. Ubheke ubukhosi bongabonwayo. Lalela ngutshele. Khathesi so uyanamathela awuboni kodwa uyanamathela. Ubukhosi bukaSomandla uyanamathela empilweni yakho. Uyanamathela kuwe. Ya, bone botanga no madekwana.
Zine bakosibona ndi burena ha Jesu, ndi burena ha Mudzimu. Oba burena bona abakububona ngamato. Mara no basikububona ngotoraro. Buko nambatela khabo. Buko nambatela khabone. Basikubuona. Umosi wathi sehindaba. Ehlale endabeni. uJehova ebhala imithetho phezulu zamatshe. Wathi esesho uMoses. Wayekhazimula ukukhazimula ngasezulwini. Nawe wena buye lapha. Nasi incwadi yomthetho kaJehova. Nokumuntu ngathi uzaphuma lapha ubukhosi bukamlilo. It will be imparted on you. Uzaphuma lapha. Badori bakibaba no. Uzathi usiyangena ekhaya lakho. Badori bakiyogena hayani. Wena ufike lapha so. Bona bebasika pha. Kuzabaleka amanggoye. Kuzabaleka izikhova. Kuzabaleka otikoloji. Kuyabaleka amadlozi. Kuzabaleka nenyoka zakini. Umkhosi bukaJehova buyabusa. Yeah, kabone botopa nongano matekwana. Batwelelwa zori mushe. Oya ariantata bayasinai. Mudzimu wako ngwana milayo yawe pasi. Mushori achitela kaba Israele. Abaono bana rupenyo. Ono bana bukara ha Jehova. Mune haopisa. Zinongano matekwana kabone bana baba pano. Unabukara mune amangaza. Wabukara bukoyo impatiwa. Praise the Lord. Wabukara bukoyo impatiwa. Bukoyo na wabone. Muno wa Mudzimu ko uno. Ekino ni bukara uno ni bobuwan. Bachusika haya ni habo. Baroi bakoyo shaba. Bachusika haya ni habo. Mabwita koyo barangana. Bachusika haya ni habo. Manjosi yako yo shaba. Bachusika haya ni habo. Mimu ya miliko yo barangana. Nano wa dhahabu. Zetila zine zakonda. Ziko yo barangana. Wona uphambi kobukhosi bukaJehova. Daudi bapanga burena Jehova. Usondele esixukwini ikwenze lichalo kodwa lingapheli. Yeah, wonderful. Ubonile ubukhosi bukaJehova. You will never be the same again. Kusukela khathesi lokho ngene uyikho usutshintshile. Ngokufikile phambi kukaThixo ophilayo. Hallelujah. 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 Praise God. Yeah, whenever bapanonga matekwana, wasika tozini ya taba, wasika chitakani chine chako duka, matari ya chwasashi, wasika kaburena bune ya mangaza, ubunoni burena nabone bukova shandukisa, watane chikachimwe chimo, bato huma bono bana burena, bono bana bukara. Praise the Lord. Because my limusinis. Burena abashurupati. Abafundi abathathu. Abafundi abararo. Peter, James and John. Yeah, bo Pedro, James na John. Bathathwa inkosi uJesu. Bo ababizonga mrena Jesu. Bakhipha kwabanye. Ababizisa kwabanye. Bahamba labo Samuel. Chibela nabo ntatha. Yeah, wona. Now you are not at home. Nabona baya. You are somewhere. Yeah, praise the Lord. Yeah. You are somewhere. Praise the Lord. Bafundi wabajesu bararu. Beba babokecheya. Petro na Johane na Jakobe. Jesu uyatuwa na bontataba. Haide chimangazo. Nabona bane baba panungano matekwana. Aba hayanya. Bahumwefe. You are somewhere. Lalela mhlobo wami. Tekele bamfulo. uThixo wenze nabomo. Ukuthenga kubusisene ethempeli balijayele. Namhla ntambama. Yeah. Sisentabeni yomkhosi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah.
matuchedzenia vapano chafuche mudzimu asava neyo yone vakaguregeya havo yevaidhowera namusi ndivone Petiro ndivone Jakobe ndivone Johana mudzimu wavadzisakaimwe bureke nangwe zvitu zvava zvichikonza namusi zvikoyovuleya vakayowana mugara kainotava bakhwela phezu kwentaba vagonya mpataba bamlandela uJesu vachikomutevera Jesu somlandela uJesu somlandela yongenawo somlandela asime lobo uJesu somlandela bayilandela indodana kaThixo vachikotevera muromo ethule zwi ozokophumula ringo nabo kababuzanga nabonyavongobudzii balandela pesivosokotever that's what you have done yikokwenzileyo ndizivyezovaiti la uphume khona lapho nabone bobaene bathatha uhambo kweza lapho vajiya lwendo vachidhafa bona ke bona kavavo praise the Lord onendlebe yakezo lokhu umoya utshoyo emabandleni ane vanandebedza upanga aphe zvinembuya wakudza chibidzo babe sithi uye endaweni abanjani vavachiri vakoya Petro udhowela babe sithi vavachiri uzabatshela umlayezo udhovabudza mumweredza kakhulumana angoamba kodwa fika bese yasvika bakhwela phezu kwentaba yena asvika agonya ntachava uthe bashiya lapha kwemalaphana uri achivasiya pala apirera pala pamba kungazange kwenzeke lutho usati uite chithu kungazange kudume usati uyabvuma kungazange kube lesiphepho usongouyapala unamuya wachinchisiwe wachicha praise the Lord amen praise the Lord uKristu uJesu wanyamalela kuKristu anyamalela kaKristu uJesu was the physical body owayesazizwa ngabafundi Jesu oba emuviri wanama onodhiriwa ngavafundi uKristu wayephakathi kwakhe egqoke umzimba okuthiwa nguJesu Kristu oba mukati yayeneyo nama ambaro nama inofi Jesu uthembile lapha uriwe imafala wabuyela esimeni sakhe praise the Lord hallelujah praise the Lord uJesu wanyamalela kuKristu wavela uKristu oriwe imafala ni Jesu anyamalala felela kaKristu afelela Kristu bathe bayakhangela inkazimulo yabonakala kuye glory to God bari bachireveresa kugara habonala khaye besathi bayabheka baraveresa babona uMoses lo Elijah beminayo babona musheneli yaboimanaye praise the Lord nabo benenkazimulo eyasesulwini glory to God nabone benaburena atadu umhlaba uthi uMoses wafa litado baba shango liri mushe ofa kodwa nawe uyavela lapha entabeni besikhoyiswa zino uyaphelela uLelijah wenyuka nenqola yomlilo otwanga yamudi kwangathi kaziwa ukuthi waya ngaphi zoba sichindaria zidibi uri otwaya kodwa lalela my brother sechelesa mratu entabeni lapha wavela uElijah apala nichaba Elijah nene afela uJesu lo Kristu lo wabamangalisa abafundi abamangaza abafundiwa ubuntu behluleka ukukuthwala mutu wabachibhalero umfara ubuntu bakaPetro noJohane noJakobe behluleka to contain to what they were beholding ngauribo babenamani bala bafundi wababhalero uhwala
Burena he baba bakho ubona. iBhayibheli liyasitshela lithi Bibeli ya ubudzairi. babonakala bekhuluma. Babonela bachikwamba. uJesu ekhuluma noElijah noMoses. Sefa chikwamba na Elijah na Moshe. Glory to God. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Liqinisile ilizwi likaThixo. Thina mudzimu lokwatha. Lithi yena ungumahluleli wabaphilayo nabafileyo. Nemene ndi muhatuli wabaphilayo nabofaho. Besakhuluma indaba yabo bobathathu. Vachikadziyamba mafungo abo babararu. Bakungani ke abafundi bayaphupha. Woboichikari vafundi vavakorora. Ubuntu bacina. It hit the ceiling, man. Mutu aguma arwatsili. Weswakala uPetro lithi iBhayibheli engaza utshoyo. Wakhuluma wathi Nkosi kuhle ngasilapha. Sakha amadokoda amathathu. Elakho Jesu, lelika Moses, lelika Elijah. Praise the Lord. Praise the Lord. Haba bafundi wanga ndaba ya burena bebaba bakho kubona. Ngauri kwa babe namani nama yakuma ya vasilini boba vachitonga vatu vane vakorora. Hafara Petro achiwamba zwazvino. Petro achiwamba uri murena ri hapa ndi habuti ungaringa veri chingapata chumba taru ngutaru. Ingwe yaba ya murena, ingwe yaba ya Elijah, ingwe yaba ya Moshe. Umasela ngaphi Elijah? Umasela ngaphi Moses? Akula mapikisha wabo, akula drawing yabo. A foretaste of glory to God. Lalela kutshela wena, wena kutshela ma. Singafika ezulwini akula introduction. You will know him. You will know them. You will know her. You will know him without introduction. Praise the Lord. Uyu Petro ababana ukhobathibela gayi bo Elijah nabo Moses. Hakutangana nabo shangoni. Ahuna zinepe zabo kana zipicture zabo. Obathi bangandaba ya foretaste ya umudzimu. Bathi bamuratu wanga na mukomana wanga. Arayiranga shikata duru hange. Ola karati batomutiba. Ola brata batomutiba. Abala batu batomutiba. And for taste of the glory to come. Praise the Lord. Izulu laselithetha indaba yonke. Litakhulula chiyabhuleke yote khatha. Yonke into elapho yayingasezulwini yonke. Chimwana chimwapo khatha bachaba chatakhulu. Umbuso wezulu ubambile yonke into so. Umbuso wataduru ofana zithu zothe. Besabhekile Bakadikabelesa. kwafika ifu. Asika kole. Glory to God. Praise the Lord. Kwafika ifu. Asika kole. Labasithi beza. Labasireleza. Wonderful. Wonderful. Labasireleza. Kweswakala ilizwi. Afana nithi. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Lalela my friends. Thathelesa khona niyanga. Lalela mfundisi. Thathelesa mfunzi. Lalela mhlabeleli. Ngibelani thathelesa. Lalela nawo selapha enkonzweni. Abone bebadapha nokhama. Ilizwi lakhuluma phakathi kwelifu. Litsilamba lichikobhakha kona. Elakhuluma ekuqaleni. Litsilamba urangani. Elathi lona. Elarilone. Akube khona ukukhanya. Glory to God. Oh, this is wonderful. This is wonderful. Amen. This is wonderful. Hallelujah. Praise the Lord. Opita manizwa madoda. Wapitro balifa inini. Ojohane they heard. Wajone balifa. Ujakobe walizwa. Jakobe balifa. Waniba pantata bahaite ya butoro. Taba yote yoba yono tiwanga manda alitakuru. Ono sikaburena alitakuru. Aferela kore. Lava sirereza. Apalaka kore aferela lifi. Lifi lichikwama. Mwinga meli barindi lifi.
Genesis chapter 1 verse ya buraru laricheza kachiveona cheta chavahona wa Petro vanifa wa Johane vanifa wa Jacob vanifa. Glory to God. Hallelujah. Utiko ikosi. Jehova utiko. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Shalom koda kusaba. Baba chome bazure pasi henepo. Bashagalilishi. Aparalifi. Hallelujah. Praise the Lord. Elabisu Abraham. Rifile la bis Abraham. Ukutapume harami. Sorika fekala hawela harami. Bashagalendabeni bazalwane. Emili fila paranta chaba. Lisithi lona. Ichikori lone. Lo. Kori hononi. Uyindodana yami. Dimura wanga. Engikholwa yiyo. Anana mfurufeni. Izweni. Yes. Lona liyanilizwe lasiwa ngu-Abraham. Enene lifila tuwa Abraham. Wathelizwile. Aliolifa. Azange kuze umuntu. Angubuzika mumwe muntu. Lamtshela kanye wezwa. Labibuza uthi afa. Lathi kuye. Larikhaye. Abraham. Abraham. Phuma endlini yakho. Nasesihlotsheni sakho. Nendlini kayihlo. Phuma ezweni lakho. Uyezweni elizakukhombisa lokho. Hallelujah. Lena nina lifile latiwa nga Abrahama. Lwamba na yeruti afa. Anochoma abuzisa bamwe batu. Lari Abrahama iva. Kashangola hau. Nangu ya koti hau. Narushakaba hau. Uya kashangoli nene muzimu. Ndazo uwani salone. Ndazo usume salone. Yilona leli lizwi. Nilone nilithi. Elomdala wezisuku. Na uyo wakale wa maduba. Ayingwele kaIsrael. Mketwa wa Israel. Alfa no-Omega. Murangi na mukunyelezi. Ukuqala nokuphela. Murangi na mukunyelezi. Praise the Lord. Yilizwi. Nilone nilithi. Elasiwa nguMose. Elafuanga mushe. Esondela ekhwenzini. Atikosenela chitakani. Elalivuta lingapheli. Labo chikoduga. Lamtshela. Lamubuza. Athi Moses. Ari mushe. Khulula imbatata zakho lezi. Vula chobo mile. Ngoba indawo miyo kuyo ingcwele. Ngawuphethe wena uneni ukhethwa. uMoses. Mushe. Ngokulalela. Ngawuthethelesa. Ngokuthobeka. Ngawuvinyaza. Base watinetshela ibizo lomnikazi welizwe. Asala chikothethelesa ithi lamune walo. Glory be to God. Watinemtshelo uThixo. Wafesela achikombubutsa. Wathi nginguye okuye. Praise the Lord. Twari ndine ariachamba rindine. Ngabe kubuza ukuthunywa mbani. Oba ulaka ngawubudzisa zori worumanga nyi. Ubatshele uthi uye uyithumile. Ubabudze zori ndorumiwa. Wonderful. Ubabudze zori ndorumiwa. Ngamudzimu arehone. Lelo lizwi. Elaifi. Yilo sihlobo zami. Lilone bafuna. Elazwiwa lamajaha amathathu. Elafiwa ngabala bathanga ba. Abizelwe entabeni inkosi. Wabidzelwa thatha abantu. Lakhuluma ilizwi. Ifilamba. Lathi lo. Lari hoyu. Uyindodana yami. Umrowanga. Ethandiweyo. Ufuni wao. Engikholwa yiyo. Anenda mfurupeza. Namhla ntambama. Namsikana madekwana. Glory to God. Praise the Lord. Namhla ntambama. Namsikana madekwana. Johane. Johane. Wena Jakobe. Wena Petro. Zwana ilizwi likaSomana. Banu madekwana. Ifi Johane. Imi Jakobe. Imi Petro. Ifanifi la Jehova. Lalela mhlobo wami. Tethelesa mfuna. Sesisukile eBay Bridge.